Cuando trabajamos los ejercicios para relajar los músculos que afectan el bruxismo, generalmente empezamos relajando los músculos de la espalda alta, de los hombros y de cervicales. Si trabajamos únicamente los músculos y los huesitos de la cara y tenemos tensos los hombros, tenemos tensos los músculos de los omóplatos de la espalda alta, nuevamente vamos a tensar y no vamos a poder relajar. Para poder relajar los músculos de la espalda, los nervios, para relajar la espalda alta, podemos poner una toalla calentita o una toalla húmeda calentita, o si no, también podemos poner unas almohaditas calientes, unos minutitos, que haga efecto. En este caso es una almohada de semillas calentitas, que haga efecto sobre la musculatura. Una vez que hace efecto el calor sobre los músculos, quitamos la almohada calentita y trabajamos la zona muscular. Vemos la zona del omóplato. En este caso, la persona está acostada, pero lo podemos hacer nosotros mismos poniéndonos algo caliente sobre la espalda para que los músculos se distiendan, porque con el calor, con la temperatura alta, los músculos se distienden, se relajan, entonces podemos trabajar mejor toda la zona que tenemos contracturada. En este caso, descontracturamos la zona de los omóplatos. Hacemos el recorrido de la zona de los omóplatos y podemos hacer masajes circulares. Lo podemos hacer nosotros mismos con el brazo contrario hacia el otro músculo, hacia el otro lado de la espalda. Y vamos relajando la zona muscular. Y generalmente por acá solemos tener nudos, esos nuditos que tanto molestan y duelen. Y si es en un lugar específico y tenemos un nudo, una contractura, y no tenemos quien nos haga el masajecito relajante o no alcanzamos con las manos para poder relajar, podemos tomar una pelotita de goma o alguna que tenga pinchito, apretamos, presionamos esa zona, podemos hacerlo contra la pared o en una superficie plana para que haga presión en esa zona muscular, pero a la vez tenemos que hacer respiraciones profundas. Inhalamos y exhalamos en forma suave y lenta. Entonces, tanto con el calor que le dimos a esa zona, más la presión, el nudo se va descontracturando y vamos relajando un poquito más. Una vez que se relaja y se distiende esta zona muscular que rodea los omóplatos, podemos hacer masajes circulares, podemos estirar, distintos tipos de masajecitos descontracturantes, hasta que llegamos a la zona de los hombros. En la zona de los hombros hacemos lo mismo. Podemos hacer masajes en cada uno de los músculos de cada hombro, no tomando la piel finita, sino agarrando unos pinchazos grandes de la zona muscular, y si está muy dolorido, si está muy contracturado, hacemos masajes con firmeza y constantes y con suavidad. Seguimos esa misma línea para descontracturar. Entonces, relajamos la zona de la espalda alta, relajamos la zona de los hombros, todos estos músculos, y lo mismo, si sentimos algún nudo en alguna zona, lo mismo. Podemos hacer con círculos con una pelotita que tiene que ser de goma, no de tenis, porque la de tenis es muy dura y puede doler. Podemos hacer ese mismo masaje circular o con presión, respirando profundamente para que se distienda. Entonces, una vez distendida la espalda alta, una vez distendida la zona
de los hombros, trabajamos la zona del cuello. Cada uno puede agarrar con los dedos pulgares, ¿sí?, donde empieza la base craneal y masajea hacia los costados. Entonces, donde tenemos como esta entradita en la base del cráneo, desde ahí rozamos toda la base craneal y llevamos hasta los costados hasta llegar a esta zona de la oreja, donde hacemos este masajecito en la zona de atrás de la oreja. Ahí. Entonces hacemos este recorrido y relajamos. Es un masaje muy relajante, muy también descontracturante, tratando de no estirar mucho el cabellito para que no dañe ni el cuero cabelludo, ni tengamos que sacar el cabello. Entonces despacito hacemos este masaje. Una vez entonces que descontracturamos, relajamos espalda alta, hombros y la base del cráneo, después seguimos con el huesito que está atrás de la oreja. Hacemos un recorrido de ese huesito, bajamos por el cuello y llevamos hasta el hombro. Entonces, atrás de la oreja, el cuello, hombro. Las veces que sea necesaria y nos distienda. Hacemos de ambos lados hasta que relajemos completamente esta zona. También agarramos los músculos de la zona cervical y llevamos para abajo. Si no podemos hacer con ambas manos porque no llegamos, hacemos de uno solo, o con los dos. Entonces repito, damos calor para que se distiendan los músculos, para que se expandan, para que se relajen. Masajeamos y nos sacamos los nuditos que tenemos en la espalda alta. Nos quitamos las tensiones de los hombros, la tensión de cervicales, de la base del cuello y de los costados. Entonces, una vez que tenemos relajada y distendida esta zona, entonces ahí sí trabajamos con todos los ejercicios y con todos los músculos que tenemos en la cara para relajar, distender y tratar las molestias que nos producen el bruxismo.